tes affaires de décor. Changer de lit, changer de corps. À quoi bon, puisque c'est encore moi qui moi-même me trahis, moi qui me traîne et m'éparpille, et mon ombre se déshabille dans les bras semblables des filles où j'ai cru trouver un pays. Cœur léger, cœur changeant, cœur lourd, le temps de rêver est bien court. Que faut-il faire de mes jours? Que faut-il faire de mes nuits? Je n'avais amour ni demeure, nulle part où je vis ou meurs. Je passais comme la rumeur, je m'endormais comme le bruit. Est-ce ainsi que les hommes vivent et leurs baisers au loin les suivent? C'était un temps déraisonnable. On avait mis les morts à table, on faisait les châteaux de sable, on prenait les loups pour les chiens, tout changeait de pôle et d'épaule. La pièce était-elle non drôle? Moi, si j'y tenais mal mon rôle, c'était de n'y comprendre rien. Dans le quartier Hohenzollern, entre la Sarre et les casernes, comme les fleurs de la luzerne, fleurissait les seins de Lola. Elle avait un cœur d'hirondelle sur le canapé du bordel. Je venais m'allonger près d'elle dans les hoquets du pianola. Le ciel était gris de nuages, il y passait des oies sauvages qui criaient la mort au passage. Au-dessus des maisons niquées, je les voyais par la fenêtre, leur chant triste entrait dans mon être, et je croyais y reconnaître du Rainer Maria Rilke. Est-ce ainsi que les hommes vivent et leurs baisers au loin les suivent? Elle était brune et pourtant blanche, ses cheveux tombaient sur ses hanches, et la semaine et le dimanche, elle ouvrait à tous ses bras nus. Elle avait des yeux de faïence et travaillait avec vaillance pour un artilleur de Mayence qui n'en est jamais revenu. Il est d'autres soldats en ville et la nuit monte des civils. Remets du rimmel sur tes cils, Lola, tu t'en iras bientôt. Encore un verre de liqueur, ce fut en avril à 5 heures, au petit jour que dans ton cœur un dragon planta son couteau. Est-ce ainsi que les hommes vivent et leurs baisers au loin les suivent? Comme des soleils.